Wangayijiki into ayithethileyo. Ungahlala phantsi. Noba ubuqalekiswe ngubani, wangayijiki into ayithethileyo, wathi le nto ndiyithethileyo ndifake isitempu, uyofa uhlupheke. Ngoba khona abantu ababulewe ngamazwi. Qaphela nendlela othetha ngayo nabanye abantu, uba awunasidumbu na. Qaphela amazwi owathethayo. Wakhona abantu abaqoqekileyo namhlanje ekunzima nokunyakaza ngoba kuthethwe amazwi abangcwelerhayo, edlule kubangcwelerheni ababulala emotional. Ngenze kuhamba nje kunabantu abangaphiliyo ababulawe ngamazwi akho, kodwa ndifuna ukuthi nawe wena kuye kwathethwa amazwi akubulalayo namhlanje, vuka, phakama, nali icebo lenkosi liphelele ngempilo yakho. Izulu liye lahlala kwathiwa namhlanje kuyakhanya, makukhanye empilweni yakho. So xa sithi let there be light, xa uThixo wayesithi let there be light, wayethetha ukuthi i-chaos mayiphele, ifikelele esiphelweni, ubumnyama bufikelele esiphelweni, yonke into ebingacacanga nezinto ezinobungozi zifikelele esiphelweni. Uphila nje mntakwethu, khona izilwanyana ezinobungozi ezithunyelwe kuwe endleleni yakho ngongendawo. Uthi xa uqala uthi ayithatha indlela, uthi sowuhambe umgama, uve ifuthe lokuza kwengozi, uhlehla ubuye umva, ube ngathi khange uyiplane le nto, kabe ngathi uThixo khangatsho ubuzokwazi ukuyenza. Kodwa namhlanje ziyagxothwa ezo zinto, light yaphezulu, light, ngoba uThixo ngokwakhe uyilight. Yeyiphi le light endithetha ngayo? Ayikho enye, uYesu. uYesu ufika khanyise. Silapha nje, sasihamba namabhadi, sasihamba namashwa, sasihamba namafu amnyama, sasihamba neziqalekiso, kodwa wafika uYesu oyilight yaphezulu, wakhanyisa ezimpilweni zethu, satshintsha isitori sethu. Nawe namhlanje ukhona kule ndawo, ndiyathandaza wanothi Nkosi uze kum namhlanje, ndikhanyisele, ndiyafuna ukulomkela olukhanyiso olungacimiyo. Phakamisa isandla sakho phezulu, ndiyathandaza nawe, makukhanye kulanda. Usiphakamise nje sedlula inhloko yakho mntakwethu. God bless you, God bless. Nazi izandla ziyenyuka. Usiphakamise lo Yesu ndithetha ngaye, uye lo oyilight. Awu madoda, warinisa yena uthi kuyise, wathi let there be light, wathi qharha, kwabakho ukukhanya. Ndifuna kudane nabantu ebesebeyiprogramile impilo yakho ukuthi soze uye ndawo, badane, ngoba nalento bebeyithetha bebezithethela ngenxa yesimo abasibonayo, bengamazi uThixo. Uba sewuhlale phansi kwahlelwa ngempilo yakho, let there be light. Wena othi Nkosi ndincede, ndiyazinikela kuwe namhlanje, uyile light, ukhanyisela impilo yami. Awuphakame ngenyawo zakho, wena ophakamise isandla sakho, ume ngenyawo nje, usigujise isandla sakho siyidlule inhloko yakho, khululeke. Akaxakekanga lo mntu aseca kwakho kulibazisayo. Yabona lo mane mkhwetha, lo mane ethi ucawa nawe, ndingazi nobe ndithethe ngecawa namna. Le light ndithetha ngayo iyadlula egameni lecawe, ndidlula ecaweni bantabakwethu. Xa ndithetha ngelight sendidlula egameni lakho lecawe, noba inegama elimnandi ke, noba idume yaziwa kanjani, let there be light. Ngoba kungenzeka uba nakuloo nto niyidibeneyo nilayita nje ugesi, kodwa ilight yezulu ayikho, ayinakwanga, ayimelwa, ayithethwa. Endaweni yaloo nto iyacinywa, iyagxekwa. Let there be light. Phakamisa isandla sakho, ume ngeenyawo zakho, siyathandaza. Nali icebo lenkosi iphelele, let there be light. Makukhanye empilweni yakho, ungasaphinde usondele ubumnyama.